Akasbani Imphal Wahengbam Rajesh na pau pajari ahanbada maruiba pau None jila da doctor amasung nurse warpadi haksel gi lamda chawna khudong chadaba mayoknari hari Manipur yauna awang nongpuk raja singda lagliba numini humni asida akhak arauga loinana nong churaba yai amasung election commission na mikhal gi thabak thorom hena kangkhat anaba pandamda jati gi amasung raja gi rajniti dol singa mifam lising mari satret hena pangthokkhre None jila da haksel gi lamda chawna khudong chadaba ama mayok nare aikhogi none paumi paugilum ka main hai jila asta doctor nurse yauna karmachari chada marphu warpagi khudong chadaba mayok nari jila asigi tongan tongan ba civil society organization singna CMO office satuna data sing khonggatpada staff warpagi samasya asi thenarakpani hari official record matungina CMO office noneda tongan tongan ba post tara mari CIC nungba da post kunthranithoi PIC khopum da post manga PIC hokchong da post nipan amasung PIC noneda post taret hangduna leiri village council longmai area Rongmai Naga Council Longmai Luangliang, Rongmai Naga Lu Farm Longmai area amasung Naga Women's Union Longmai area na yengsinbada phibam asi thengnarakibani. Tungda paumising da wangang mada CSO lusing basing asin hai haukiba chahi kaya asda haksel gi khudong chaba watpadagi jila asigi miyamna ana layengi lamda khudong chadaba kaya mayoknari. Masina maram oiduna Imphal tamna chatnaba honabada miyoi kya laikidaba yaure maram aduna sarkarna miyangi khudong chadaba asi athuba matamda kohanduna district hospital gi infrastructure hena fagaranaba dabi tawrakli World No Tobacco Day gi thoram Manipur da chungasi pangthokani National Tobacco Control Program State Health Society National Health Mission Manipur amasung Directorate of Health and Family Welfare Services Manipur na sinduna numit asi Lamfelpar Imphal da leiba IMA gi Heritage Hall da pangthokani Unmasking the appeal, exposing industry tactics and tobacco and nicotine products haiba hiram da pangthokadrba thoram asida health services ki director Dr. Chambo Gonmai family welfare services ki director Dr. N Hemant Kumar na singba saruk yagani Security Force na Kaksing Jila gi Singtom village tagi thi humbagi thabak chathabada bom yauna kuju khulai kyamarum phagale Manipur Police Control Room na thopa cherol amadhai raija sigi tongan tongan mafam singda Security Force na lepa laitana thi humbagi thabak chathari ngarang Singtom village ta sathakiba operation da IED taret insas rifle ama 51mm mortar ani pompi launcher mari tear smoke cell soft nose mari tear smoke cell grenade ani ball action rifle ama .32 pistol ama countrymet carbine ani yauna atei polong kyamarum phagat le hairi cherol sina makhatan hai raija sida miam degi namduna sel khaiba amadi atei aranba toba mioi sing lepa laitana phagatli haribo operation asigi manung chana ngarang su Imphal East jilagi takel mamang laikai degi KCP MFL gi kader ama jila asigi andro kharam laikai degi PLA gi kader ama amadi Imphal West jilagi Tauthong Kunodagi KCP PWG gi kader ama phagat pangamle mioi sing asi miam degi maroina dukan sing degi namduna sel khaibada chenaba mioi ni KCP PWG gi kader asidagi magazine yawa pistol amasu phangki hari Amarom da Imphal Police Station da register tawba gari hurang ki bagi case ka mari lenana Manipur Police na mioi ani phagale makhoi digi chaka mari pam gari ama phangle hari Congress Seba Dol Linkhakiba Dr. Narayan Subarao Hardikar li ekidabagi chahi yangkai suba kumon thorom Seba Dol Manipur Congress Committee na sinduna ngasi BT Road Imphal da laiba Congress bubble na pangthokani thorom maduda laikidraba luchingba asigi photo da laikatuna ikai khumnaba utkani District Administration Kangpopina PM Dasgwa gi makha da paikhatliba thabak thorom sing jila asigi Deputy Commissioner Mahesh Chaudhary na sababati oiduna pangthokiba mifamna yengsinkre mifam maduda Deputy Commissioner na line department sing da mathang thagi kumapan phawbada makhoi gi project proposal sing thagalakna bakhangan ki masigi matungda lakpa proposal sing lawroi haina Deputy Commissioner na bibhag sing mari leinaba officer sing da khangan ki Chairman na lambi amasung haksel gi thabak thorom singda infrastructure chawkharanaba ahem miyang changnaba su khangan ki masigi matakta adi karmayogi training athuma tamda jila asigi oinasu pangthoklagani hairi Laibak asigi mafang kya da lakliba numit nini humni asida maya Europe tegi kalap nong churba yai hari Indian Meteorological Bibhag ki paw matungina Delhi, Haryana, Chandigarh, Andhra Pradesh ki samudra khongbal, Gujarat, Jammu Kashmir, Ladakh, Odisha, Punjab amasung Rajasthan ki mafang kya da ngasi nong kana chugani
Awang Nongpok Bahar ki mafam sing Kerala, Goa, Maharashtra amasung Madhya Pradesh ki mafam kyadana lagliba nong nini asida nong kana churba yai. Bibhag asin hai Manipur, Mizoram, Tripura, Nagaland, Jharkhand, Gujarat, Karnataka, Telangana, Bihar amasung Andaman Nicobar ithagi mafam karda akhak araw amasung nungsip ka loinana ngasi nong churba yai. Tabiriba pawasi Akashbani Imphal ligini. Election Commission na haukiba thataruk asida mikhal gi thabak thorom hena kangkhanaba pandamda jati gi amasung raijya gi rajniti dol singa thengkhang kya da khana nainaba mifam pangthokre. Election Commission na thataruk asida rajniti dol singa puna mifam lising mari chatre taramapan pangthokre. Masigi manungda CEO singna mifam nipu, District Election Officer singna mifam chanipan amasung Electoral Roll Officer singna mifam lising ahum chanipan humudra mapan pangthoki. Masida tongan ba rajniti dol gi mihut lising kunipan hena saruk yaki. Election Commission hai rajniti dol singa mifam pangthokpa asina makhoi gi mot sing phongdokpa gi khudongchaba ama pibaga lonana commission ga hakthengna unaduna makhoi gi wakat sing phongdokna bi khudongchaba adu piri. Commission hai Taurang asi commission gi anoba khongthang amani masina mikhal gi thabak thorom sing hena mapangal kangkhat amada chauna mateng oiragani. Ngasi phongba pausi sing gi maroiba pauk sing gi dama hauji Waikhom Chitradhani leire. Chitradhani Thagachari Rajesh Manipur gi Governor Ajay Kumar Valana Nagaland gi su Governor oina wasak lokibagi pau Mirabai Chanuna Commonwealth Weightlifting Championship ta sanagi ta kamal lorokpa amadi Rajya Sabha gi MP lesem basana jawbuna PUCL gi report pu michang mikhai naiba amadi aran report ni haina phongdokpagi pau na ngasi phongba pauchisingda maroiba pausing oina phongle. Governor Ajay Kumar Valana Nagaland gi Governor oina wasak lokreba pausi Morning Bell gi ahan balamai da phongle. Ing tappa hanjil hanbagi road map udana NPP na government sembada support tawbagi wafam leite haiba Joy Kumar gi wafam poknafam gi ahan headline tawre. Sanga Express Manipur edition da Prime Minister lakpa laktaba Manipur gi fibam gi makha pongani haina banner headline tawri. Mizoram da chahi manga gi manungda crime sing da chenaba foreigner chamri humfu gi manungda Myanmar macha chamri kunthra mapal yawram le haiba pawosi huyelan pawi ahan balamai da fongle. MHA North East ki advisor unaru naba naga gi luchingba sing Imphal thadokre haiba pawosi sana leba ki ahan headline tawri. Naharol gi thodangda audio tape case N Biren gini haiba audio tape Supreme Court na CFSL dagi loktoktuna MFSU da makha taba investigation chathanaba khangan kre haina ahan ba lamai da phongli. Manipur Mail da Mirabai Chanuna sanagi ta kamalorok le haiba pawosi ahan headline tawri. IDP amasu masa matom ta sijakre haibagi pau Sanga Express English edition gi ani shubha headline tawre. People's Chronicle da Rajya Sabha gi MP na PUCL gi report pu michang mikhai naiba amadi miyam da lana lamjing bayaba report ni haina ahan ba headline tawri amarom dana report asi Manipur gi irang asi gi matang da achumba asengba du puthokpani haiba Kuki Jo Council gi wafam na pauche asi gi ani shubha headline tawri. Hills Hornbill Express da United Naga Council na luchingba Naga gi CSO sing New Delhi gi dama khongsan greba pawosi ahan headline tawri pawosi ganfu meldana Ministry of Home Affairs na baton tarok padagi Naga CSO sing New Delhi gi dama khongsan kre haina ahan ba headline tawri. Tamenglong Times da Tara suba amadi taramathoi suba IRB MR Jamadar recruitment examination gi aroiba parikya haiduna Imphal da khongjang changsin ki bagi pau ahan ba headline tawduna phongli. Rajesh Thagachari Chitradhani aroibada maroiba pau None Jila da Doctor amasung nurse warpadagi haksel gi lamda chauna khudongsa da ba mayoknare hari. Manipur yauna awang nongpok raja singda lagliba numit nini humni asida akhak arauga loinana nong churaba yai amasung Election Commission na mikhal gi thabak thorom hena kangkhananaba pandamda jati gi amasung raja gi rajniti dol singa mifam lising mari hena pangthokre. Pau lojare.